Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 7 March, tha 3, kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit tiu. Kuki Inpi Saikul gam sung ah um haw'n thusuak bawl. Thusuak in a genna chun tulai tak ah Saikul leh Keithelmanbi ah lampi siamna a chia thâk zing ziakin gari haw a tai thei ta pua'n, mipi haw le a pawtdok thei ta puai. Zia chu ahi ziakin gun lei mun ah lei siam phatna ding ah donation hung kibawl haw hi i zaw kham kham u kithuapina pe dingin hetsakna a bawl hi. UKNA, United Kuki National Army in thupuan bawl. Zia thupuan in a genna chun zia gual in a gen hi. Thadou Inpi Manipur in Meitei Alliance kiti kiphudok organisation khat tawh community understanding ah peaceful nei ding ah tuni tarik 7 March kum 2025 ni ah New Delhi mun ah kihokhawmna nei ding ah lei ko hi la jat mi haw'n phamaw a kisa'n, pom le a kipom puai, ti'n a kigen hi. Nampi in gâl ziak ah thina manna a kituak in, genthei haksat lai tak ah gâl mite tawh chamna bawl ding thu Thadou Inpi Manipur in la hung bawl gut uh hi la chawl diu ahi. Chuleh, conference bawl ding ah pan la lâknau zosia withdraw dâk 12 PM masang ngei la bawl diu ahi, ti'n a kigen hi. Bang hem ti thu kigen haw la limsak lo u, nang u doi dan dan ah la chiau u ahi chun, a hun a hun ah la chung u action kila ding ahi. I gam sung u le la um theilo ding uh ahi, ti'n le a kigen hi. Meitei haw leh CRPF haw thuguk a kihet dan in, zing tarik 8 ni leh CRPF haw tawh Meitei haw Lamka leh Kanggui ah hung lût gu hi dan in a kigen hi. Meitei haw hin Manipur ah peace a um tai ti hung lût gu hileu a kilawm hi. Committee on Tribal Unity, CoTU in thupuan bawl. Zia thupuan in a genna chun zing tarik 8 March kum 2025 ni phat leh i kidopiu Meiteite'n government tawh planning a bawl un, National Highway Free Movement a chiapi gut ziak un, numei a tam thei pen in gamgi phai mun zuan chiat dingin hetsakna a bawl ui. Zia hun sung ah chun Sadar Hills gam sung ah sumkawlveina mun haw leh bazar haw khâk hi ding, private school leh government school haw le khâk hi ding ahi. In tin ah numei khat chiat program a pang ding, kuama lo kundok um theilo ding, a hung zosia'n puanvawm sil chiat ding. Zia thu hi tun tâk ah khawhausa zosia'n khawsung ah tâng a sap ding ahi, ti'n thupuan a bawl hi. Office of the Young Vaiphei Association Chongkhozo Block in cabinet siamlemna bawl. Tuni chun YVA Chongkhozo Block in cabinet siamlemna neina ding ah Tulupa Pi Thanga President leh Pu Sasat Vice President mapuina in cabinet siamlemna a nei ui. Adviser Pu Pauneilam Ex President, Pu Haufel Ex Vice President, Pu Khamkhulal. Office bearer dingte: Secretary Tangval Pumilal Chongkhozo, Assistant Secretary Pu Kamkhul Munpi, Finance Secretary Pi John V Munlai, Treasurer Pu Munboi Chingpi, Information Tangval Lamthinson Chongkhozo. Member dingte: Munneu K Lonmul, Rejoice Sainolin, Golin K Tuili, Johnson Lungchung, Linsol Puktam, Gigin D Khuzim. Ziate sia chu tuchung term thak â ding ah puitu thak ding ah têldawte chu ahiu. Tun tâk â ding ah news i ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn um nuam leh mangpha.